Sanibonani ninjani? Okhulumayo uThokozani Sibongo sakaMabuza, Ward Committee Secretary, at the same time i-Deputy Secretary ye-branch la e-Ward 29. So la sikhona manje sisendaweni yase-Ward 29 empumelelweni extension 1 lapho silinde u-chairperson wethu umhlonishwa ubaba uSpeedy Mashilo la azo-engage khona nomphakathi ngenkinga ezinayo la kuhlaleni noku-overseer ama-projects. So into esiphethe manje ne-update esiletha manje ukuthi i-briefing almost sebaqedile kamasipala, sesilinde bona nomphakathi ulindile ama-comrades nawa busy egwijo lamuva, but sicela ukuthi nawo umphakathi nama-comrades bazama ukusibekezelela until afike umhlonishwa. Ngiyabonga.